Хъӕздыг ӕмӕ фӕрнӕйдзаг у Ирыстоны зӕхх хорз ӕмӕ суинаг кӕстӕртӕй. Хуыцау стыр курдиат рӕдауӕй кӕмӕн бахай кодта ӕмӕ адӕмы уарзондзинадӕй ӕххӕст чи у, уыдонӕй иу у ӕрыгон курдиатджын зарӕггӕнӕг Джихаты Рустам. Абон у нӕ студийы уазӕг. Рустам, гас нӕм цу. Гас цӕут ӕппӕт дӕр. Ды дӕ рӕсугъд хъӕлӕсы хицау, уый дӕхӕдӕг кӕд банкъардтай? Альбина, ӕз афтӕ не гъӕл рӕсугъд хъӕлӕсы хицау дӕн, фӕлӕ гыццыл ӕрӕмӕ, садик ӕрӕмӕ, хуыздӕр зарджытӕ сӕ уыди мӕнӕн радтой. Рустам, ды дам сӕ зар. Дӕ фыццаг зард ма хъуыды кӕныс? Хъуыды кӕнын. Мӕ хуры хай зарӕг. Мӕ хуры хай рӕсугъд чызгӕй ӕсы зарӕг зарыдтӕн гыццылӕй. Уӕдӕ иргъӕвтӕ фӕзӕгъынц, сывӕллон хӕдзары цы уыны, хистӕртӕй, ныййарджытӕй нӕ, уый ӕнӕмӕнг фӕзмыны. Дӕуӕн куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕ мад у зарӕггӕнӕг, нӕ? Мӕ мад зарыди Сунжийы галуаны героический хоры. Заргӕ дӕр кодта, мӕ зарджытӕ мӕ ныхӕстӕ дӕр-иу ныффыста, цалдӕр зарӕг мӕ йӕ ныхӕстыл арызт. Мӕ гыццылӕй, гыццылӕй мӕ йемӕ кодта клубмӕ дӕр. Уыдтон сӕ, куыд архайынц, куыд зарынц, сӕ репертуар сын иууылдӕр уже зыдтон гыццылӕй. Мӕм тынг Тынг ссыди мӕ зӕрдӕмӕ героический зарджытӕ дӕр, нӕуи зарджытӕ дӕр. Афтӕ зӕгъӕн ис, мӕ дӕ уыдон сразӕнгард кодтой, нӕ? Аивады фӕндагыл ӕрлӕууынмӕ. Гъер уӕд дӕ мады цӕгъдтытӕй кӕнӕ зарджытӕй дӕр дӕ репертуармӕ ӕвӕццӕгӕн исты райстаис? Райстон, ныффыстон, альбом дӕр рауагътон, кӕсы мӕ мады зарджытӕ дӕр. Мӕ хъӕуы зарӕг, Сунджийыл зарӕг дӕр мӕ мад ныффыста, Джихаты Фатимӕ. Садуловна. Ӕмӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, нӕ? Иу рӕстӕг Рустам фӕкъаддӕр ис Джихаты Рустамы сфӕлдыстад. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ-иу арӕх афарстой, цы фӕцис уыцы курдиатджын лӕппу, зӕгъгӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕфсады службӕ кодтай, нӕ? Ӕфсады службӕ кодтон. Ахуыр кӕронмӕ нӕ фӕдӕн. Ӕфсады рӕнхъмӕ бацыдтӕн. Мӕ уым дӕр архайдтон зарыныл. Ансамбль уыдтӕн 58-й армийы ансамбль Южный форпост. Мӕм зардтӕн ӕртаз фӕслужбӕ кодтон. Куыд фӕзӕгъынц, зарын чи уарзы, уый кӕмфӕнды дӕр ӕмӕ иудадзыг дӕр заргӕ кӕны, нӕ? Афтӕ у, кӕмфӕнды дӕр зарджы. Ансамбль хуынди Южный форпост. Зардыстӕм-иу в горячих точках Южной Осетии дӕр уыдыстӕм хӕсты рӕстӕджы ӕртыккаг бон. Поднимали боевой дух, куыд зӕгъын, войны зарджытӕ зардыстӕм в основном. Цыфӕнды уавӕр куы адӕймаг уӕддӕр зӕрдӕ агуры, нӕ зард? Рвыстой алкӕдӕм дӕр салдӕттӕн-иу зардыстӕм. Рустам, абон дӕхицӕн ис кӕстӕртӕ дӕр, нӕ? Зӕгъ-ма, разӕнгард сӕ кӕныс аивадмӕ ӕви дӕ фӕндид, цӕмӕй исты гуманитарон дӕсныйад равзарой? Зарын чудон дӕр стихотворение тетта тынг ӕнчунӕй сын сӕ уыцы хабар, фӕлӕ мӕхи куыд зӕгъын, мӕхи тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы хохыл слӕууой. Цыл медицинон хабар кӕнӕ куыддӕр мӕхи афтӕ фӕнды. Зын у хохыл сӕ афтӕ куы хъуыды кӕнӕм, ӕмӕ зын у, цӕмӕй зарӕг дӕр ныффыссай, цӕмӕй размӕ ссӕуа дӕ зарӕг дӕр. Стӕй ма ус хабарӕй бакусын дӕр хъӕуы, зӕдын бинонтӕ куы уа, уӕд зын у, зын, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ерын кӕмӕндӕр ма уыстӕн чундӕр у, фӕлӕ мӕнӕн зын у. Ир, мӕм афтӕ кӕсы, цыма дӕ царды хуыздӕр бонтӕ нӕма разӕй сты, ӕмӕ уӕндон къахдзӕфтӕ ӕнтыстджынӕй кӕ аивады фӕндагыл. Махӕн нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц рӕсугъд зарӕгмӕ ӕмӕ сын цавӕр балӕвар кӕнынц нӕ ды? Стыр бузныг, кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц мӕ зарджытӕм. Мӕ зарджытӕ иу акӕнджынӕн ӕз дӕу мысын Саккаты Валерикы зарӕг. Рустам, рахиз уӕдӕ нӕ сценӕмӕ. Стыр бузныг, табуафси. Омӕн кӕддӕр дӕ цӕстытӕ рӕвдыдтой, Дӕ уындӕй никӕд бафсӕстӕн чызгай. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ уардыстӕн нӕ зыдтон. Мӕ уарзтӕй дард фӕлидзын нӕ тӕргай. Фӕлӕ уӕддӕр дӕ уардыстӕн нӕ зыдтон. Мӕ уарзтӕй дард фӕлидзынӕ тӕргай. Мӕ удлӕууӕн уӕддӕр ӕдзух дӕумӕ сӕн. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн мӕ бон. Ӕнкъард сагъӕсты химидӕг фӕтыхсын. Куыд зӕгъон ныр дӕ цӕстытӕн хӕрзбон? Ӕнкъард сагъӕсты химидӕг фӕтыхсын. Куыд зӕгъон ныр дӕ цӕстытӕн хӕрзбон? Ӕз федтон дӕу, ды ацыдтӕ мӕ фӕрсты. Зынӕвӕрсонӕй ракастӕ мӕнмӕ. Ӕгъуыссӕг ӕхсӕв стъалыты фӕфӕрсын. Кӕмӕн зӕгъон мӕ сау катай, кӕмӕн? Ӕгъуыссӕг ӕхсӕв стъалыты фӕфӕрсын. Кӕмӕн зӕгъон мӕ сау катай, кӕмӕн? Ныфсы ныхас уӕларвӕй дӕр нӕ хъуысы. Мӕ хъизӕмарӕн нал вӕййы кӕрон. Фӕлӕ уӕддӕр о сау ӕрфыг дӕу мысын. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн мӕ бон. Фӕлӕ уӕддӕр о сау ӕрфыг дӕу мысын. Дӕу ферох кӕнын не суыдзӕн мӕ бон.